Siz istoriya qoymaqçısınız, biraq qoyğan istoriyanızı ajaqanız, ajaqanız, yəki qanday da bir tuusqanınız, jaqınınız qoyğan qalemeysiz. Biraq siz bu istoriyanı qoyğınız kerektir. Endi istoriyanı qoyub atırıb, belgili bir adamlarga istoriyanı körsetpeydin yolu var. Hazır mən sizlərə körsetib ötkətmən, videoya olmasa like basamız, dostlarga jibirəmiz, həm videolar ötkəzilməsi üçün подписаться түймесін басып қоямыз. Ол үшін әдеттегідей настройка бөліміне өтеміз. Настройка бөлімінде жоғарыда үш сызықшаны басып конфиденциальностьға кіреміз. Настройкадан конфиденциальность деген бар нәрсеге өтеміз. Ол жерден история бөліміне өтеміз. Мына жерде история бөліміне өтеміз. Һәм скрип мою историю от мына жерде 0 деген тұрды. Әзір біздерде жоқ. Қазір соған адам болсамыз. Мен мысалы үшін мына жерден өзімнің екінші аккаунтымды болсам, яғни белгіледім. Сіз бұл жерден 3-4 адам яки көргіңіз келмеген адамдардың санын бәрін белгілеп шығып, отметка қойып кетсеңіз, мына жерде менің екінші аккаунтым қойған историямды көре алмайды. Instagram'da reklamalarda ya da kerekmez postlarda körü unamasa, hazır bir yolun körsetip ötüp ketemen, odan başka da yine bir ek sizge paydalı bolgan Instagram boyunca maslahatlarda da berip ötemiz. Videomuz unasa like basamız, dostlarga jiberemiz, sakrayt bolup koyamız. İyi dostlar, bul menin Instagram akkauntım. Bul jerde mineki reklama çıktı, mine podrobne jiymesin basamız. Hem de men ağza bolmagan adamların videolarında kelip çıgıp atam mineki рекламалар, мінекей, бұндай затларды көру ұнамаса, егер өзіңіз ұнатқан затларыңызға ағза болып аласыз бірінші, һәм де мінекей жоғарыда Instagram деген жазу тұрыпты. Мына жерде Instagram деген жазу тұрыпты, соның үстіне бассақ, мінекей, өзіміздің подписка бөліміздегі ағза болған адамдарымызды ғана көріп, мінекей, ешқандай реклама шықпайды. Тек қана өзіңіздің достарыңыздың, һәм де жақындарыңыздың ағза болған адамдарыңыздың қойған постларыңызды көріп отыра аласызлар. Енді және бір сіздерге көрсетіп өтетін функциям, яғни мына жерде міне іздеу түймесі тұрды, мінекей домалақ лупа менен әзір бұның үстіне бассақ, мінекей мынандай шығып және мына жақтан поиск бөліміне өтуімізге тура келеді. Мінекей соның үшін тек қана поиск үстін жібермей басып тұрсақ, мінекей главныйға өтеміз. Поискінің үстіне жібермей басып тұрсақ, прямо мінекей жазу бөліміне өтеді.